Oke guys, selamat datang di channel saya, Oga8890. Nah, hari ini saya akan kongsikan lagi satu cara untuk kita mempercepatkan PC kita ya. Oke, stay tune. Korang akan tengok macam mana cara-cara untuk saya buat. Oke guys, jom. Oke guys, sekarang saya akan tunjukkan cara untuk mempercepatkan PC Anda. Oke, korang tengok macam mana saya mau cepatkan. Oke, first kita kena pastikan kita akan refresh dulu kita punya screen banyak-banyak. Okey, langkah pertama, cara yang pertama ataupun tips yang pertama, kita kena type dekat search bar ni adalah beratus TEMP. Okey guys, dah nampak benda ni? Nampak benda ni? Term, saya cakap, kita tekan enter. Okey, lepas tu kita akan nampak benda ni banyak-banyak kan. So, just highlight all, delete. Saya nak mention satu, sekiranya dia macam ni kan, ada keluar file in use, korang just klik ni, skip saja. Okey, ini diabaikan kerana ada file yang tengah dibuka, ada file yang tengah masih dipakai. So, follow saja ya. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Okey, cara yang kedua ialah daripada management. Kita klik My PC. Kita klik My PC daripada ni, apa tu? Saya taruh sini dekat kan. Okey, kita klik dekat sini adalah properties. Okey, sudah keluar benda ni kan. Kalau Windows 10 dia akan keluar benda ni. Kita scroll dekat bawah, kita cari advanced system setting. Okey, dalam performance kita klik setting. Okey, bagi saya, kalau saya akan klik adjust for the best performance. Itu untuk kita mempercepat kita kasih cepat dia punya ni lah kan, kita cepat dia punya performance. So, semua dia diantik. Antik semua saja. Adjust the best performance, apply. Okey, itu dia punya cara yang kedua. Okey, cara yang kedua ya. Cara yang ketiga, kita klik Task Manager. Pergi dekat Task Manager, kita tengok banyak benda-benda sistem dia tengah on kan. So, kita pergi dekat Startup. Okay, sekarang ni. Kita boleh choose, kita nak enable dekat Startup, dia nak pakai mana. Nak screen record, saya bagi dia disable. Skype saya disable, saya tidak guna dalam Startup. So, saya hanya enable iaitu software saya, iaitu real time protection. Saya punya antivirus yang biasa dia automatic on lah kan. So yang lain-lain tu tidak perlu untuk kita on, kita disable saja. Lagi senang kita mau tengok dia perlu ke tidak, tengok sini, dia ada tulis high. Ini kurang disable lah, supaya bila dia on ataupun dia off, laju. Tip yang ketiga, ini adalah tip yang ketiga. Okay, tip yang satu lagi, tip yang keempat untuk kita melajukan kita punya komputer, iaitu kita tap dekat sini, kita tap ms config, iaitu kita akan masuk dalam sistem configuration. Kita masuk dalam sistem configuration untuk kita mau modify dia punya startup macam mana, boot dia macam mana. So first kita tengok dekat general. Okay, sini kita abaikan, kita terus direct kepada startup. Kalau macam Windows 7, dalam startup ni dia akan keluar. Kalau Windows 10, kita hanya perlu adjust daripada task manager saja. Kena ingat tu tau, Windows 10 dengan Windows 7 lain. Okay, kalau bagi Windows 10, kita klik service. Okay, dekat sini saya sudah banyak disable. Kita hide dulu all Microsoft Service. Okay, macam ni. Microsoft Service tu dia akan berjalan. So, kita mau hide nanti ada sistem yang tidak boleh pakai. So, kita kena hide all Microsoft Service. Sekarang kita klik mana yang kita tidak mau on pada startup, kita on, dia akan start di background. So macam bagi saya akan disable mana yang saya tidak mau pakai masa dia startup. Saya hanya pakai bila saya double klik saja. So macam Adobe Adapter, Flash Player, Unimotor semua kan, Asus Com Service, Bonjour itu ini punya game daripada Apple. Lain-lain contoh FireMac Improver, semua saya disable mana yang saya tidak perlu. B-Service, Nvidia, grafik, korang kena on. Kalau tidak,
Like lah. Okey, real time semua kita kena off. Mana yang korang rasa tidak perlu untuk di on untuk kita pakai, off-kan saja. Lepas tu klik apply dan juga okey. Itu adalah tip yang keempat. Okey, tip yang kelima. Kelima, satu cara untuk kita mempercepatkan lagi kita punya PC, iaitu klik my PC. Kita tengok macam contoh saya punya PC ni sudah merah. Okey, jalan yang tip yang kelima, kita right click dekat main primary ataupun main partition di mana software window kita kena install, kita klik properties. Okey, sampai dekat sini kita hanya disk clean up saja. Kita akan buat disk clean up. Okey, sekarang kita akan check mana file yang kita tidak mau. Just klik OK saja. Tapi kalau saya sarankan kita klik clean up system file. Kita klik sementara dia akan jalan. Tunggu sebentar. Dia akan keluar. Jadi okey. So, sekarang ni adalah system file. Sistem file yang ada dekat dalam. Total memang adalah 27. Kalau anda atau korang semua tidak pernah buat disk clean up, dia akan bergig sini. 14 gig, 18 gig, 20 gig. Slow lah PC. Okay, sekarang kita akan klik OK saja. Lepas dah klik semua apa yang perlu, kita mau delete. Klik saja, delete file. Kita tunggu dia siap. Sambil kopi pun boleh. Macam tu lah guys. Kita tunggu sebentar. Lambat sikit. Okey. Sebab saya punya tinggal 27 MB. Lajulah. Dia laju untuk delete. Okey. Setelah selesai, jangan tutup dulu. Tips yang keenam untuk mempercepatkan kita punya PC, kita pergi dekat tools. Ingat tools. First, kalau kita punya cara startup ada masalah, contoh dia lambat, dia lagging, kadang-kadang dia keluar error, itu tandanya ada file yang tidak tersusun. So, kita klik dekat optimize. Pastikan kita sudah select tools tau. Lepas tu kita klik dekat optimize. Okey, sekarang ni kalau Windows 10 dia akan keluar macam ni. Kita akan just klik optimize saja. Optimize semua tempat. Optimize di semua disk yang ada. Optimize untuk mempercepatkan dia. Kita mau susun balik. Contoh defrag. Ini adalah kita defrag. Okey. Kita hanya buat defrag kita sistem. Okey, lepas sudah siap ni, semua 0%. Okey. Okey adalah kita punya apa tu? Korang punya hard disk sudah cantik. Semua sudah disusun rapi. Sebab bila kita membuka sekuen-sekuen kan daripada sistem, defragment adalah penting untuk kita mau packkan data tu. Tak ada scale data kan. Kita packkan, masukkan dalam rapat-rapat. Orang cakap kita susun lah. Macam kita di storage. Susun barang mesti rapat untuk dapatkan space besar. Begitulah cara dia. Okay guys. Lepas tu siap, ini adalah tip yang ke-6. Okay. Sekarang semua ni sudah settle. Lagi satu, ini adalah tip yang ke-6. Lagi satu, cek disk. Cek hanya perlu. Jangan terlalu kerap. Bila ada masalah, contoh dia apa tu? Korang punya hard disk tu ada masalah, korang dengan cracking ke ataupun ni semua, korang boleh buat cek lah untuk periksa. Okey, itu adalah 6 tips yang saya telah beri. Okey guys, lagi satu cara iaitu, okey, kita klik dekat sini, lepas tu kita klik personalize. Lepas sudah klik macam ni, kita pergi dekat color. Lepas tu kita scroll bawah, kita nampak ni, transparency effect. Kita off-kan dia. Bila kita off dia, automatik dia akan reduce kita punya grafik. So, memberikan semua ni jadi cun lah, dia jadi tidak lagging. Macam tu. Macam ni. Show color following first. Ni tak payah. Sekarang sudah off. Ini adalah tip yang ke-7. Ini adalah tip yang ke-7 ya guys. Okay guys, sekarang saya tunjukkan tip yang ke-8, iaitu melalui control panel. Kalau Windows 10 kita kena tap dekat bawah. Tap power plan. Okay, kita klik edit power plan. Okay, nampak ni.
Macam saya buat kerja, saya tidak akan turn off CP display while saya tengah buat kerja lain. So, saya enable saja. Lepas tu kita akan klik dekat advanced power setting. Okey, sekarang ni kalau korang perasan, nampak ni. Kalau korang perasan ni, korang boleh ubah dekat sini. First, kalau biasa dia akan keluar balance. Tapi saya sudah ubah kepada driver boost power aktif. Jadi artinya saya bagi dia full performance. Saya PPC saya full performance supaya dia tidak lagging. So saya buat tu semua full management. Saya buat dia punya ni display setting turn off, never semua. Yang penting korang kena ubah dekat sini daripada balance ke high performance ataupun driver boost power plan. Ini dalam bentuk Windows 10. Saya pilih ni sebab saya mau buat editing atau editing video, so dia smooth, dia tidak akan lag. So saya akan pakai driver boost power plan. Tapi saya recommend kepada yang untuk tengok movie, just edit gambar, tidak melibatkan edit video, korang hanya guna high performance saja. High performance pun sudah memadai. Lepas tu klik, pilih OK, save change. Kalau ada save change, kurang save change. Macam saya klik power plan ni kan. Nah, ada certain bila korang masuk dekat power option ataupun edit power option ni, dia hanya keluar balance dengan yang ada satu-satu driver plus plan. Tapi korang tidak nampak kan, kita klik dekat bawah ni, show additional plan. Okay, korang ambil saja dekat sini high performance. Sebab ni adalah PC. Kalau PC kita pakai performance pakai ni, sedia maklum lah, kita guna high power untuk performance kita punya PC. So jangan risau, kita klik saja sini, kita pakai. Macam saya boost driver booster power plan sebab saya mau guna dating. Saya boost untuk gaming mode, nampak active when you switch to gaming mode for boosting. Saya akan pakai untuk gaming boost. Saya pun main game juga. Okay guys, itulah tip yang ke-8. Okay guys, tip yang ke-8 tadi saya ada lupa mention satu. Jom kita masuk balik. Kita masuk balik edit power plan, change advanced setting. Okay, lepas dah masuk section ni, ruangan ni, kita scroll bawah, klik dekat processor power management, minimum processor state kita bagi kosong, system calling policy kita bagi aktif. Lepas tu maximum processor state kita bagi 100% supaya dia lebih laju guys, laju. Okay, lepas tu habis klik macam ni. Okay guys, tip yang ke-9 untuk kita mempercepatkan kita punya PC, iaitu kita masuk dalam storage. STORAGE. Okay, kita masuk dalam storage setting. Kalau Windows 10 dimasuk dalam storage setting, kebanyakannya kita punya storage setting yang atas ni, the storage since can automatically free up the space to getting rid of file you don't need, like temporary file ni. Kebanyakannya sistem yang default setting, benda ni tidak akan on ataupun dia ter-off secara automatik. So pastikan benda ni on. Kita pastikan dia sendiri on. Lepas sudah on, kita klik pula dekat bawah, configure storage chain or run it now. Kita run sini. Okay. Lepas tu dekat sini pun kena on juga. Dia akan seperti on lah kan, boleh kita tahu kan. Okay, bila dia on macam ni, kita sentiasa on. Okay, lepas tu di sini, temporary file ni korang kena set setiap 30 hari ataupun 2 bulan ke, 3 sebulan ke. Tapi kalau bagi saya, setiap 2 minggu, saya akan dia automatic delete temporary file dalam saya punya sistem supaya PC saya makin laju. Setiap 2 minggu dia automatic delete. Ini adalah penting untuk kita free up kita punya data. Lepas tu kalau korang free, klik saja clean now. Kita akan clean temporary file yang ada dalam sistem Windows 10. Tunggu seketika, tunggu dia semua. Okay guys, ini adalah tip yang ke-9. Okay guys, untuk tip yang ke-10, iaitu tip yang terakhir saya bagi, iaitu kita masuk dalam privacy setting. Dalam Windows 10 dia keluar privacy setting tau. Okay, kita masuk dalam privacy setting. Okay guys, bila sampai di kat general sini,
selepas korang masuk kan, korang nampak ni general. Okay, ni let's app ever edit to make sub interview for your business. Off, tak perlu. Lepas tu let's website provider locally by changing my language. Pun tidak perlu. Tidak perlu. Semua pun let's window track F plus. Semua tidak perlu di sini untuk mempercepatkan kita punya sistem Windows 10. Guys, lepas tu kita scroll bawah, kita pergi dekat background apps. Okay. Dekat background apps ni, kita hanya pilih di mana yang kita mau dia jalan saja. Contoh macam saya hanya pilih 3D viewer, alarm clock, kamera, semualah. Saya pilih sound saya mana ni. Feedback hub, tak payahlah. Feedback ham tak payah. Get help, okay, on. Goal of music, tak payah. Tidak penting pun. Yang lain semua on. Ini quality game selection pun saya tidak main game ni. TV semua on. Ni OneNote for 10 pun saya tidak pakai. Skype saya tidak pakai. C8 pun saya tidak pakai sentiasa. So saya akan off kan. Dia tidak akan jalan. Double klik baru on. Okay, lepas yang lain weather kita punya ni apa ni, kita punya online, kita mau tahu macam mana kita tahu kita weather lah, kita pilih cuaca. On. Okay, ini saja yang saya off, yang lain saya on. Based on your choice. No hal. Seperti anda nampak tadi guys, itulah 10 tip saya kongsikan kepada anda untuk mempercepatkan PC, terutama ya pengguna Windows 10. Windows 7 boleh korang boleh ikut cara yang sama. Cuma setting dia agak lain sikit. Tapi korang boleh pakai. Ini tip untuk kepada pengguna Windows 10. Untuk pengguna Windows 10 lah kan. So harap korang boleh bermanfaat dengan cara-cara saya. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe YouTube channel saya Oga8890. Jangan lupa untuk klik suggestion saya di sini, cara-cara untuk mempercepatkan kita punya RAM, performance RAM. Jangan lupa untuk klik ke sini, dan juga jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya Oga88. Ni orang korang jangan lupa subscribe ya, ni orang. Oke guys, terima kasih karena sudah menonton YouTube channel saya. Jumpa lagi di video yang akan datang. Ciao.